Bazı kadınların bu kafasına bayılıyorum ya. Valla şu anda hayatımda aşk istemiyorum. Bir 3 yıl beklersem belki birlikte oluruz yani. Egoya bak. Bunu bir erkek desin. Yok efendim ghosting yapıyor. Mansplaining yapıyor. Gaslighting yapıyor. Ride the lightning yapıyor. Demediklerini bırakmazlar yemin ediyorum. Bak bunu biz yapalım. İçimizden geçerler. Bu arada ride the lightning yapmak çok güzel terim değil mi ya? Kadını geçtim. Herhangi birinin herhangi birinden sevgi dilenmesi gerekli bir şey değil. Anlamsız. Ya adam bu sırada sevgiyi başka bedenlerde bulursa ne olacak? Ben sevgiyi Osman abide buldum. Misal. Olur mu olur. Vay efendim ondan sonra adama yine bir sürü laf. Çok laf ediliyor.